Алтай аймаандағы Аршаннар аалында чурттығ істеніс ветераны Валентина Белоглазова пӱӱл июль айда 74 чазын толдыр салар. Ол ӱс паланың іҷезі полча. Аның чуртас чолы оой ла полбаан. Алтай аймааның Сартых аалында тӧреен кізі чуртас чолы хоостыра кӧп чирлерні паза аймах-пиріктерні ирткен. Читі класста тігі ниме, Туваза тастаттырысхан, анда апарысхан хада мині. И читі класста ӱгренчеткенде, іҷем ӱреп парған. Іҷем ӱреп парғанда, анаң Черногорский интернатха пиріскен, сигіс классха. Анда сигіс класс полған, хазах школазы. А тӧрт классты тоосхам тадар тілінең прай. А нимезі, Рассветса, ол опытный полеза пиҷем апарғанда, пірдее изен, алымҷох сӧсті пілбеем, іҷем-пабам сӧсті пілбеем. Прай тадарлап. Анаң чоохтан полбин, чоо ирееленгем ол хазах палаларның аразында. Валентина Белоглазова тынағға сых парған туста хысхы саңнары паза айтыс-марығларда позының узын сынап сыххан. Пӱӱнгі кӱнге чайаачы кізінің чидіглері асхынах нимес. Аның сарын-кӧглері Хакасиядағы тахпахчыларның чыындызынзар даа кіріс парғаннар. Халых чуртазында позы ӧткін тудынып, тілні паза кибірлерні хайраллирына кӧп хозым иткен. Аннаңар даа аны 2020 чылда Улуғлар чӧбі «За благие дела» орденнең таныхтаан. Пӱӱл тізең кӧп паланың іҷезін паза ӧкіс паланы сӧбіреде ӧскірген ӱчӱн «Алтынай» ипчілер пірігізі ідӧк алынҷа таныхтаан. Ағаа хоза чайаачы кізі Илбек Чиңіске чарыдылған марығда аралазып, аймах синінде пастағы орынға турысхан. Мынаң пасха, ӧткін ууҷа айтыс маринда позы пасхан тахпахты толдыр пирерге пӧгінген полған. Пӱӱл чоохтаан на тимненерге, анаң тимненгем, мында пір-ікі нимелер паслаам, хайдағ нимедең сағынчам, тігі ниме азығы, кемнің азығы, хайди азығы. Ам сағынчам ӱннені кӧзіт пирерге, ниме, ӧң пазы ӱнге пасха сӧс, позымның сӧстерінең, ниме, пасхам нимедең, пістің Сунчугашев кнезьтең пасхам. Хайди ол пісті миллионерға салысхар салбаан, кӧмес читпин халған, полбин халған. Істеніс ветераны Валентина Белоглазова чайаачы оңдайынаң пасха ідӧк чахайахтар ӧскірерге хынадыр. Аймах пар чоллар ачығы чайғыда аның тынанҷаң, кӱс алынҷаң орыны пол парча. Итсе пӱӱл чайғы сӱреен турып, мындағы ӧзімнер тузында ӧс полбадылар. Андағ даа полза, улуғ частығ кізі ағаа аймах чайаачы иирлерде аралазарға хабасчатхан улусха алынҷа алғызын читірче. Кізі частаныбысса, полған на кӱнні аарлап сыхча, тіп таныхтапча істеніс ветераны. Антонина Томачакова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.